Moni nonse, takulandirani pano pa Zokamba Amalawi. Lero takubweretserani nkhani ya anyamata azikwanje. Lai Pangolini wa ku Malawi wayankhulapotu kufotokozera za zimene a Jessie Kabwila anayankhula anyamatawatu atabwezeretsedwanso mchitolokosi cha apolisi atangopatsidwa belo. Kodi inu Amalawi mukuona kuti zimene boma likuchita ndi zoyenera? Nanga zomwe akuyankhula ndi kudandaula a Jessie Kabwila akunena zoona? Tatiyeni tikumane mu comment section. Musaiwale kupanga like, comment komanso subscribe. Mayi Jessie Kabwila akuti zomwe zachitika ku bwalo la milandu kumanganso anyamata adzikwanje kuwabwezeranso ku ndende ndikuyesana. Mu nyengo zoterezi sikuti tingothera munomo, ife tikhala tikupanga, tikudziwitsa mabungwe onse. Inetu pa last time pa treason munaona pano kunafika mpaka human rights defenders anali pano adziko, osati HRDC yathu yokha ya. Nde ife tigwira ntchito, tidziwitsa ma networks onse kuti adziwe kuti zili kuno ndi izi. Tikumakhalira kumangana, kumenyana, nkhani zake za ndale, malo mongoti ikatha 5 years tikakumanatu pa ballot. Sikuti apapa tidzipangana choncho, uku nde nkuyesana, imene ili nkhani yowawa kwambiri. Akutero mayi Jessie Kabwila, akuti ndikuyesana ndipo alonjeza kuti a DPP muzakaonesana nawonso pa ballot paper 2030, sazakunyengererani, azakuchosanipo pa mpando ndipo azabwenza zimene mukuchita. Zimenezo akutero ndi mayi Jessie Kabwila, ati zachibwana zimene mwachita ku khoti wabwezeranso. Chimene chachitika ndi chokuti mwina nkhani inangoyambira pa kolasi, ine nangofotokoza, nangobwera ndi uthenga umene mayi Jessie Kabwila andipatsira, kunena zokuti ndiyankhule pano, kunena zokuti chachitika ku khoti ndi chibwana ndipo 2030 azabweza, azabweza, azakuchosanipo ni pamenepo pampandopo, dati azabweza ndi kudzera pa ballot paper. Anandiuzira choncho etu, ndiye ndati ndifotokoze, atero mayi Jessie Kabwila. Tsopano ine ndati ndifotokoze chomwe chachitika kubwalo la milandu kwa anyamata adzikwanje. Anyamata adzikwanje analolezedwa belo, koma asanalolezedwe belo ija analamulidwa kuti aliyense pa anyamata 15 aliyense, ndisati anyamata, azibambo, pa azibambo 15 aliyense abwere ndi mboni zake ziwiri ziwiri. Mboni zitafika zinalamulidwa kuti alolezedwe belo anthu aja, kunalamulidwa kuti pa mboni iliyonse ikuyeneka ipereke ndalama yokwana 2 miliyoni. Ndiye ngati iweyo uli ndi mboni zako ziwiri, ndiye kuti ndi 4 miliyoni aliyense, ndiye kuti pa anthu 15, 4 miliyoni wina aliyense, mupanga masamu. Ndipo analolezedwa belo. Atalolezedwa belo kunali chimwemwe, kunali kusekerera, kudumphadumpha, ndi kunali kuhagana. Tikuonesani makamera athu anafika kumeneko, makamera athu tinasuzumira kumeneko kuona anthu akuhagana, chimwemwe, anthu akusekerera, akuhagana ndi achibale awo, akuyankhula mwano, ali mumati mutani, mumati mutani, kusangalala. Koma ali mkati mwa chisangalalo chomwecho kunatulukiranso apolisi ndikuwanjatanso, kunatulukira apolisi ndikuwanjatanso ndikuwauza kuti akuwasegulira mulandu okhapa ma civil servant, watsegulidwa milandu yokhapa anthu kumbowe, anakhapidwa kumbowe aja. Watsegulidwa milandu yophwesa matayala ku parliament. Anthu aja chimwemwe chinathera pompo. Achibale anayamba kuuwauwa mapokoso, ena anayamba kupinda majekete, ena anayamba kupinda mashati ati azimenyana ndi apolisi. Anaduduluzidwa muje kubwalo la khoti, anaduduluzidwamo ndikuwakokanso azibambo adzikwanje. Tinena pano abwerera tsapano. Mayi Jessie Kabwila ngati mmodzi mwa anthu amene anakamvera milanduyi ndi amene ayankhula kunena kuti chikuchitika chinchibwana. Ndipo adzabweza 2030. Nde atandiona ine konko anandikoka shati ndikukuwuza kuti apango mupite pa line, mupite pa live, mukawauze a DPP kunazo kuti pa 30 tizaonesana, tidzachosapo pa mpando ndipo tizabwenza chifukwa chikuchitika chinchipongwe, ndipo tikupita tikamang'ale. Ndimakuziwa iweyo, ndimagobo bako pomwe. Mabwalo akuluakulu, komanso tiyauza mabungwe amene si aboma oyang'anira za ufulu wa anthu kuti abwere atithandize. Tipanga mademo mpakana anthu amenewa atuluke, atero Mayi Jessie Kabwila. Ndene ndati ayi, ndipita nanga uthenga umalemera. Ndati ine ndibwere pano ndikufotokozereni kuti zimenezo anthu aja alipiritsidwe ma 4 million wina aliyense, anthu 15, ndipo aonjezeranso anthu ena pa 15 paja, aonjezerapo anthu ena awiri. Panopo ngati anthu 17 tsapano ana chiwerengero chikuonjezerekabe. Ndi anthu 15 aja alipiritsidwa ma 4 million ya wina aliyense. Powatulutsa belo, angoimvera fungo belo, angoipanga basi, ungoimva kafungo belo, abwereranso kundende. Mwene malapa muja. Chiseko chinatseguka. Kodi zimamvike, zimamvike? Machimo onse amene walapa iwe. Ine ndadabwa nditatuluka, ndikuona azimayi akukodolana, ena kumaseka. Zimamveka. Zimamveka mamwene. Mawu anga Anthu wakukweli. Akupanga machimo. Iyayi, inetu nimauza wansembe, wansembe amagwirizana nthawi imene ni Mulungu, nde ntchito yawo yomva machimo a Kale ndi usiku wabwino. Ine ndimangoza zimene ndatumidwa. Dzina langa ndi lomwe lija mukulidziwa kale, Pango Pangolini Lei Malawi, kanyamata kakwavumbwe kukhoti koma kamapezekera mundilande. Ndapita. Here live from Ponera, Arocha, basi athu a DPP. Arocha, Arocha basi. Ukosokona baba. We are live. We are live. Ah, ife a DPP timachoka kusonkhano amene.